Hello, tuni phatna hi U Rose Kimngaiching Simte, Italy a jineinu, Italian te toh kichengnu, kakihoupina a comment nahin bol ho, reply kahin bol ding ahi, na ngaijuvin. A title min iti kajih am ti ho na, kahin so ding hitan, namin ho vang kahin tahlou ding ahin, hiche lai nalut uvin lang, koi koi chu nahi uvam comment bol nakingai tauvin. Comment ho ka delete pon, kahin reply soh kei ding ahiuve, tun na ngai pan tauvin. YouTube a comment bol ho chun nakihaimil uva ahile, nalut nom uva, namin u nakisim nom uva ahile, U Rose Kimngaiching Simte Italy toh kihoulimna. Vahsi Thingcham jih uvin lang chule ban chu chu jih leu chun hung soh ding tai. Comment hi 153 aumin, kahin reply soh kei ding ahi, nave uvin, namin ho vang kahin tahdoh lou ding tai o. Kim Haokip, kangaisang tah le numei kitup loiya kahet mi ahin, kan pahcha lhon e. Kipa ume sopi, ken jong mi kitup ma kahet e, numei jat dang, numei hi chidang namdang ho toh kicheng kamu nom be lou hin vanga aman, ajinei dan hi kihong na. Kapachat na a hi kakihoulimpi e, ajinei dang ho toh kate le. Ningneichong Kipgen, Vahsi nao titan o. Kakum bon helou va nao titan nei tin. Johan Baite, vet nom nom lhon in, Fengte in naham lhon in. Kipa ume sopi Johan Baite. Nei pachat lhon jin. Chi Ching, U Ching hi kangaisang dan o, hung machal jing lhon o, U Vahsi le U Ching. Kakipah e sopi, nang jong hung machal in. Lhinghoikim Haokip, Mister Vahsi. Hoiyo Mister Lhinghoikim. Tingbem Lhouvum. Foreign langa pasal kanei o, channel hi kavet nom jeh e, kalungset thei val uvin. Japan, Spain langa hi jong kavet vet jeng ji. O, kipa ume. Foreign lang hon, eiti pi dei ti dahai mo, eiti thinglhang kachong tabang a bou kium. Hakim Jalhai. Lekha sim sang le sang louvin mihem apopoi e, U Rose hi mi phatah ahin, anun akhan in numei phatah ahi dan avetsah ahi e, jipha kitah, jipha tah nakimu jong hi kahin kipapi e, damsel sel in. Nasei dih val le sopi. Lekha chu kipoimo sah vanga mi lhoh kichem ho hi, sim sang hi jong le na, sim sang tahtah ho sa man thei tahtah um e ti jong kong kahe. Chongsmang Jel, olpao dom tango Vahsi, nakisen tho jengin. Hijam sopi hile olpao dan kong kichu ding hi e, sorry, ngaidam. Len Kuki, Vahsi na YouTube kavet masat pen hi jeh Kimngaiching kangaisang jin. Kakipah e, ama kihoupi jeh a ama nangaisang jal a kei channel a nahung lut chu kakipah val leng e. Chule kakihoupi nu chungin jong kipa thu bel kaphong kit e, nang jong nahung lut jeh in. Bana hi kit le. Dongman how to ne nasei o Vahsi, very frank. Sanglun Hanghal he che. Khat nang kimu jou lou hi ipi nasei hi em. Niamchin Haokip, kangaisang mi khat ahi Rose hi. O, hijam sopi, ken jong kangaisang e, kipa ume. Tingcha Haokip. Min asei ding, seilou lai le aman lahpeh pai jeng e. Hijam. Ahile tua teng le. Hung kibol pha kit nange na. Tua til hin ngah doh ji tang kate. Hesi Haokip. Love sticker thot. Min thot. Chonpu Kipgen Laikeu. En bai ngai te ha. Kipapi hoilou ama la fel hi til til teng. Kahethem tapoi ipi kiseina ham. Aban hi kit na hile. Eva Mam Haokip, kangaisang chu o, kei jong ama hi. O, kipapi nu me manin ngaisang jin. Kim Lhouvum. Kangaisang jin hi lhon e, Pathen phatthei naboh cheh lhon hen. Kakipah e sopi, nei ngaisang jeh u hen nang jong Pathen phatthei naboh hen. Kimneo Haokip. Hung machal jing lhon in, nang jong machal o sopi. Ngahboi. Va next phat le kei o, kei toh kicheng le chun, kapui di. Iti na min ngah bol hi a kichen na sei hi a, le numei le numei kichen ho tho ding na got na, ole pasal hi a numei ikang na hin man ham. Lal Kips, kei ding jong nungah pha nei holpeh o. Kei nati ham, ama koma nei holpeh nati ham, kei koma nei holpeh nati ham. Hengin Kipgen, Nu Kimngaiching tah chanu ka kipapi e, kipapi me na me sopi kei nong ka kipapi e. Chingnu Haokip, love sign. Ngainom me nangni kihou chu lingpi. Ka kipah e sopi na ngainom jeh in keini kihou. Helam Vaiphei. Adih e, adih mong mong e, damsel tauvin nani hon in. Henge sopi nang jong dih nasah jeh in ka kipah e, nang jong hung damsel tan. Kimboi Baite, like and love sticker. Humi kan ngaisang e, nang jong ka ngaisang e sopi. Abung Ngangom. Abung Ngangom ha. Vahsi tah chanu in Spain channel jong hin kihoupi o. A number din thot no sopi ka houpi din adei le, koi kha khu Spain channel ham mang ka hepoi. Lalboi Hangjo, Vahsi mama ka ngaisang e. Ka kipah e sopi nin ngaisang jeh in. Nang jong ka ngaisang e ken jong. Lensingsit like, nang jong like. Minlun, Hang Minlun jo. He u ni, naga ti nang sanga kum 7 beh an dong jo lou ding ham. Ha ha ka kum bon helou. He u naga ti nang sanga kum 7 beh an dong jo lou ding ham. Ha ha nuina sticker hin thot hi. Ka kum bon helou iti don don jo lou ding na het doh nang. Neilam Kipgen, Vahsi mi interview bol a na kam tam vale, ama houlimsah dom tang o. Ka houlimsah jeh a kihou hon hila sopi. He, Lun Khohao Hangsing. Lhingnei Vahbi a good listener na kam tam val ha pao jep tang o. MRLG mai kichoh in. Na hin chohpi o sopi. Helim Haokip. Nungah Vahsi sangin nupi Kimngaiching hoi jeh e, ha ha ha. Hoi le hoi lou chu nungah le nupi in popoi, hoi chu nupi jong le hoi, hoi lou chu nungah jong le hoi deh poi na, chu chu hian. Thangjamang Khongsai, hoi ji vale sei sei ding la ji nei hi a melse kit ding, ha ha ha. Ahoi e, nupi himna chu hoi e ti asei mo hi, api melsit nom ma o. Ngamkholen Hena. Na chenna lui song peh toh na umna chu ha kikhe inte na. Vang chu kei ho hita lou jeh in donbut jeh ka he tapoi. Mingthang Puret ha. Ha ha ha, na hampha e, koi am hamphat sopi. Sanglun Hanghal. Dongma hao teni, ha ha ha. Khau khau hon lou nak jan hen o. Seimin Sitlhou hung vangpha hon in. Henge sopi nang jong hung vangpha in. Henry Baiteri, Vahsi le unu kihouna chu angai, angei mama e. O, kipah me na ngainom jeh in sopi, na ngai ngai jeng in. Lilen Haokip, na choh kei hon bou ve, choh hih deh ta. Hohoi Kipgen, Vahsi na bol hoi e, ka kipah e sopi bol hoi in hin sah jeh in. Gunwang Jack, good, good, nang jong good sopi. Roslyn Gangte, apha e, sopi ka kipah e, pha hin sah jeh in. Haokip Legen, na chate ling khat u Rose u na ga ati in o e si. Jachat mi ka kum iti kum a ka pen ka ham bon helou. Ka chate gol gol lou nak jan hen o. Them Vahsi hung pao ji chu Messi bol hung chan a achu doh lel hi aji khu bang jing. Hi jahai mo to ating le hung kitim dom dom tang hi. Gunnar Akuji, ha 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 ha. Peimang. Apha e Vahsi hin bol o. Encourage kibol to ding. Ahi amel jong ahoi nai koiman dem sam hih peh ta. Henge sopi. Koima behseh in adem hih nai ma hi. Janghemnu Kimngaiching hi mi lungtheng tah ahi. Na sei deh e sopi mi lungtheng ahi e. Oi Vahsi, Chongbem Sumte, sopi khat na na um in. O, sopi khat ni hon chu na sopi nang lou hoi lai hon hi ham. Khangtou domdom mo he ni va, ha ha ha. Ei chu tuboi he ta na sei. Nang khangtou domdom mo, ha ha ha, ei chu tuboi. Lalboi Haokip. Vahsi ding jong sapte gollhang hoitah hin holpeh o Kimngaiching. Ama jong he dongma jouse. Ama jong hi hoilai tai. Ama jong hi dongma jousen dalha jiu ahi. Amu jou mong mong tapoi e. Nasei dih e sopi. Kasei dih e sopi, nang jong nin holpeh thei chu la. James Bond fel lih lhon o. Nang jong fel lih o James Bond. Hao Huneo Haokip. Kapi Vahsi jong nasa mong mong tai, aban teng kei jong lungset tah in interview nei bol teitei o, please. Henge, henge kan bol le na kigo in. Avah Khongsai, avah ku. Nang joh in thu naha sei. Naha sei jep kit. Hanei Kipgen. Mi thudoh anei nom a kihoupi ama joh kam tam jo. Hijeh ham. Hila tua tenga le hung kam lhom jiu tange. Vanlalsaimi. Nang Vahsi le kasopinu nakihou nau kavet le, nani hon kahin kipapi uve, tua pat hin kihou jin lang namdang jinei hi chu phatchomna le manlut dan hin phongdoh uvin lang, kum kite dia thupha hin lhut uvo. Ole, ole sopi. Lamkhulen Guite. Khangtou domdom lang na kam tam jong kingah doh loi loi jo he, Pi Vahsi thingpi jang no. Nang jong hung khangtou, hung khangtou loi loi lang na kam lhom hin kingah o le. Na medium hat hin kingah doh o. Haokip Ngaiching. Kajol kamu masat pen hi kin leiset chunga kakijolpi umlou ham kati le kajol khat na um. O, pha e, pha e, hung khe to to hanin. I Uncle TV, Uncle Television ti da. India chu iti jat neo nati ham mo Vahsi. India kati poi e, kei eiho jat neo kati bou ve ken. Jang hem. Ama hamsa tango tina avanga. Ham hila, ham a kihou hon hila na ja lou ham. AC Boy 1949. Kim Pathen program ahi e, kisong lel hi o, jat dang hi chong le aphatna Christian hi po le pha e. Ahi na sei kha e sopi. Lalboi Haokip. Thadou pao na them e Kimngaiching, sap na video kahin mu jing e, Vahsi kei jong interview nei hin bol tang o, mi bon bon bol ji a. Henge, henge i bol de. Mangneo Lhouvum, sopinu mama e, thank you, kipah e sopi. Le Gilou Touthang, na question doh ho chu ka den hi jeng e, hijeh ham. Adoh dan hin hil tang o le. Boineo Khongsai. Na interview bol nu jong chu pao mansah dom dom ta, tang o, apao kingai nom a, king lap lap ma na la jing. Hijeh ham. Ka paosah a na ngai u hila kihou hon. Ei Singson, Vahsi hin mi condition achan chin, akimansah dan ho dinga kinei hi nei jongle, amanu hi alho toh e akigom hijeh a, mama man achan chin akisei oi, ki alut jeng kit ta a la Vahsi thu nasei jongle hai nem dom mun lang nop ten thu sei ji tang o, ngol hi, poetry seina bang jengin Meitei ten Sekai vat pah tiu chu nahi jenge Vahsi thu, na ei le kiti nu the thu ji, okay. Hijeh ham okay, hile okay o sopi. Ei Singson. Seiminlun. Ama thusei kingai nom a nang joh in naha sei e. Hijeh ham ka bol khel ta chu na sopi. Kim Jalhai. Sis Vahsi na thudoh hi koi mi media a train ho sangin doh ding lai jong nahe thei in, lou hoi tah in kisuhsel jingin hung khangtou jingin U Rosie jong damsel in. Ole sopi nang jong kipah e nin pachat jeh in. Jeff Kipgen great Vahsi, nang jong great sopi Jeff Kipgen. Lunneo Haokip Vahsi, nang le nang interview na kibol ngap hitam, koima thusei ni pat na pe poi. O, ka pi a, i donbutna kihou ji hon na mu lou. Mangdongel Kuki, na kichai de e va. Beda am ka kichai de. E, cho chong U Rose ta a hoi jo e. Henge mi hi bang ta a hoi jo a um e. Grace Lhouvum he he ti ji nu chu shine bright e he. Hi chu o, ka ga kihai mil hi chu o. Ka ga kihai mil hi chu o. E, kei jong chun. Teng le. Hero Gaming kei jong interview e. Henge, henge ka hin bol le ha. Is the boy. Vahsi jong hi ipi jong sia mi thu do ham ka muda val behseh. Nei muda le ipi da ka chine la nong nga ni jong vet kho kho ham ko kho nei lo si tang. Chongpi Khongsai Vahsi ni kam tam val ma jong pha pe dom mo. Hi ja ham ka pi a ka kheu ji hon hi la. Mister Lin Kilong, anan jong interview mi ni bol thei ta si. Ka bol a kheu hon hi la. Nia U Kimngaiching hi ka sang ta ahi e, mi kitup ta ahi nalai. Ngaisang ta ahi e ti dan. Henge kitup to, kitup min te um chan ho hi. Tu Kuki Khongsai, ti Kuki Khongsai. Nungah Vahsi mama na bol hoi ji e. Ka kipah e sopi bol hoi na hin sa ji in. Ron Simte ham ni ta lo dem ha ha. He jong le ken Thadou pau va bo ko Simte pau khe lo ji ahi sopi kel se po hin. Miss L Hangsing, Miss L. Vahsi kei tu sang kha ve kihou hite, henge, henge kihou te e kho poi. Sanglun Hanghal. Vahsi a dong Italy mi hol so. Angai poi kei vang ka jat mi bou ka dei e, foreign mi ho sanga. Anu Hangsing. Thingcham Karbi Anglong Assam hi thinglhang gam ahin sopi L Sitlhou toh ka che lhon. Ka geldoh e 1994 lai chu haosapu min chu Seijang Lhouvum ahi e. Chulai a chu keiho khu ka het thei lou lai u chu o a sopi. Chulang chu het pha a jong o pha a jong kinei lou lai e. Mangboi Touthang, vah jat dang toh kicheng ho hi ka ngaisang lou. Ken jong ka ngaisang deh poi e sopi Mangboi Touthang hi jong le ama hin pha le ma man jeh a chu ka ga kihoupi a kipapi jeh a. Ei Singson. Na last question chu chihna bou hi e Vahsi na het ding khat chu Bible Pathen het kiti hi chihna buloi khat na ahin tin chihna ahin chule Bible le mun ni hatna chun chihna in Hindi jong kisem tup me khompi sagi jen jong atung doh tai tin banga chu chihna chu answer hi o hian hun. Henge, henge, ama kidong a nang hin donbut le kipa um e. Abung Agom Vahsi tah chanu Spain channel jong hin houpi, kihoupi u. Henge, henge, a number hin pen sopi lou le FB ID nem houpi nga. Kapsiama Rose Vahsi pasal ding khat Italian gollhang khat ana holpeh u na. Ken ka jat mi bou ka dei e, ka jat mi joh gollhang phatah in holpeh uvin. Vahsi question bol dan athem e, ha ha ha. Nei ga nuisat ham nang bol jong le tu i chom hi ve tu chun. Ho hoi tho anom vale. Anom anom he. Lamkhulen Guite. Facebook nga sum lo ding ni gel gel sangin thinglei, tabui lei, lengthei lei bol in lang. Natoh geiya ulsa lunsa in lang sum hol le chun lunggel kipah ding hi pi Vahsi. Chong chu kana chaisa tan ka kipah deh poi e. Abonna kigim cheh cheh he ti chu nahen. Life beautiful Sophia, love sign nang jong love sign sopi. Chan chu hitai e. Tuni ka kihou nona comment bol ho, video reply kahin bolna. Ka sei banga chun, U Rose Kimngaiching Simte Italy toh kihoulimna tin share leu chun namu diu tai e. Namin ho vang kahin tahdoh lou ding hitai e. Hiche a nalut diu, na comment ho na kinga diu himai jenge na. Na kivet uva kei sei hi iti reply hin bol doh o ti chu. Na kinga diu hi jenge. Chan chu hitan, U Rose Kimngaiching toh ka kihouna hona, comment hin bol ho reply ka bolna. Ka channel a Facebook page hihen lang YouTube a hijongle comment hin bol ho jong reply jong kahin bol jing ding ahin. Hijeh chun comment hin bol bol jing uvin lang, ateng le, comment kit uvin lang, ka bol dan chu iti. Comment mama hin donbut kit uvin lang, chujongle next seng koi toh ka kihouna pen hi, comment a, comment ho reply kahin bol dam. Hin sei kit tauvin. Chan chu hitante tun lha a, ka video a comment hin bol ho simlhahna kahin neina U Rose Kimngaiching Simte toh kihouna hona. Comment bol ho sim lhahna kanei na. Chan chu tai, bye bye, viewers ho, next video teng kimuto dingin gotsan um kit tauvin. Kakipah e, chan chu tai, bye.